allenatore signor Alberto Zaros. A disposizione Salatin, D'Adalto, Da Bene, bene. Bravo, Dio caro! Guarda che puttana. Che buona! Alessandro, bravo! Bravo, bravo! Dentro, dentro! Bravo, Daniele! Bravo, bravi! Occhio qua! Occhio qui! No, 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 è fuori gioco. In mezzo, Botta, in mezzo! Botta! Bravo, bravo! Alza, Ivan! Lolo, vieni! Fuori area! Sopra, sopra! Occhio! No!